bisa cepat menikah juga seperti kedua mempelai. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sininna pappuangeng malebbiku iya pada engkae ipakalebbi. Tuana malebbiku iya pada engkae ipakaraja. Makkutoparo pemeng iya manenna toripadana bottingnge de'gaga massangadi, engka manekki tu ipakalebbi ipakaraja ri lalenna iyae onrongnge. Alhamdulillah, narekko itangnga-tangngai dua botting baru, masya Allah, sungguh pemandangan yang sangat indah. Napasiruntui Puang Allah Ta'ala seddi orone garetta nennia seddi makkunrai cantik. Iya kucaki mateppe tangnga-tangngani gare bottingnge. Apalagi dari kacawa-cawa cabbiru mettoni. Ye, iya kitangnga-tangngai Andi Zulkifli dengan Rasdiana, marengaranga sedding artis yang ada di televisi. Ye, iya kitangnga-tangngai Andi Zulkifli, mirip-mirip gare mukanya Raffi Ahmad. Bahkan jauh. Ye, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko tangnga-tangnga tosi tappana Rasdiana, engka tosi lo pada tappana, Bu. Ye. Ye. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko tangnga-tangnga tosi tappana Rasdiana, engka sedding penyanyi dangdut Indosiar. Niga iyaro? Iyanaritu Lesti Kejora. Wah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kedua mempelai, syukur kepada Allah Ta'ala karena hari ini kamu sudah mengikuti sunnah Rasulullah yang namanya pernikahan. Tabe Andi Zulkifli. Tabe. Giliki jolo tangngai tappana beneta. Saya tanya Andi Zulkifli, cantik mata ita Rasdiana? Alhamdulillah, mantap. Ye. Kemudian saya tanya lagi Andi Zulkifli, kira-kira tau poji mandi Rasdiana? Iya, tanda tapojinna, Bu, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Mappekko bawang mani. Makanya tu matariolota Andi.